Buenos días, mis niños, ¿cómo están? Espero que se encuentren muy bien de salud en casa y cuidándose y protegiéndose y quedándose en casita. Muy bien, mis niños, el día de hoy vamos a hacer los sonidos de la letra R. Quiero que ustedes presten mucha atención. A ver, acá tenemos 3 sonidos de la letra R. Acá. R fuerte se escribe con una sola R al inicio de la palabra cuando suena fuerte. Ejemplo, tenemos como rata, rama, etc. Doble R se escribe doble R cuando suena fuerte y va entre 2 vocales. Por ejemplo, carro, tarro, etc. La R suave se escribe sencilla. Tiene un sonido suave. Ejemplo, cara. A ver, acá mis niños observen, tenemos unas imágenes en la cual vamos a trabajar y vamos a descubrir el sonido de cada letra R. A ver, vamos a escribir ropero. Recuerden que todo inicio, si yo empiezo al inicio una palabra con una R, es fuerte. Acá leemos ropero, pero acá tenemos otra R, que es un sonido débil, ¿no? Entonces acá, a ver, ro es un sonido fuerte. Escribimos fuerte. Y acá tenemos un sonido débil o suave. Débil, correcto. Entonces, estamos diferenciando sonido fuerte y sonido débil. Acá tenemos una rana. Rana. También estoy observando y estoy escuchando que es un sonido fuerte y se está escribiendo al inicio. Quiere decir que es fuerte. Acá tenemos esta imagen que es rata. Escribo su nombre rata. Y también estoy observando que se escribe al inicio. Entonces es un sonido fuerte. Acá tenemos otra imagen que es una corona. Voy a escribir su nombre. Corona. Quiere decir que estoy escuchando el sonido que es sencillo, ¿no? Sencillo su sonido. Es suave. Entonces voy a marcar ro es una escritura y un sonido, es un sonido suave. Entonces quiere decir que es débil. El sonido es débil. Acá, esta imagen que ustedes ven es una camita de 2 pisos, ¿no? Pero se llama litera. Vamos a escribir su nombre, litera. Litera. Entonces voy a descubrir el sonido. Litera, ara, es un sonido sencillo, entonces es débil, el sonido débil o suave, ¿no? Acá, ¿qué ven? Esta imagen es una máscara, entonces voy a escribir su nombre de la imagen, máscara, ¿no? Máscara, entonces quiero descubrir su sonido, a ver, máscara, hará, ¿es suave o débil, no? También es el sonido sencillo. A ver, acá tenemos otra imagen que es un perrito. Voy a escribir su nombre de la imagen, acá. Perro. ¿Escucharon qué diferente es? Ro tiene un sonido fuerte, pero se escribe entre 2 vocales, ¿no? Entre 2 vocales y suena fuerte. Entonces es la doble R. Entonces es un sonido fuerte con doble R. Acá tenemos esta imagen, torre. Igual, ¿escuchan que el sonido es diferente? Torre. Tiene un sonido fuerte y se escribe entre 2 vocales, ¿no? Entonces quiere decir que es fuerte con doble R. Acá tenemos otra imagen, burro. ¿Escuchan que también es fuerte el sonido?
Sonido fuerte y doble R. ¿No? También tenemos entre dos vocales, ¿no? Entre dos vocales se escribe la doble R. Aquí en este cuadro que ustedes aprecian, en este tablero, vamos a colocar los sonidos que tienen fuerte de la letra R, los sonidos de la R débil o suave y el sonido fuerte de doble R. Ubicamos acá. Ropero no puede ir ahí porque tiene fuerte y débil. Este no va. Incógnita no va eso. Acá. Rana está al inicio. Entonces sí va porque se escribe al inicio rana. Rana. Entonces es una palabra fuerte, ¿no? Un sonido fuerte. Rata también es un sonido fuerte. Entonces pertenece al sonido fuerte acá. Ta. Acá tenemos corona, que es un sonido débil, ¿no? La palabra o el sonido sencillo, ¿no? El sonido sencilla o sencillo, ¿no? Entonces acá es corona. Corona. ¿Qué más? Litera. Litera. También es un sonido suave o débil. Litera se coloca donde corresponde. Máscara también es un sonido débil. Máscara. Muy bien, también es un sonido suave o débil, ¿no? Ahora leemos acá esta fila. Perro también tiene un sonido fuerte, pero se encuentra entre dos vocales con doble R, ¿no? Entonces va acá. Perro. En la otra imagen también es un sonido fuerte con doble R. Se encuentra entre dos vocales que es torre. Torre. Burro también es un sonido fuerte con doble R. Se encuentra entre dos vocales también, ¿no? Burro. Burro. ¿Se dan cuenta que son diferentes sonidos? Hay que saber diferenciarlos. Muy bien, mis niños. Esta es la clase de hoy. Por favor, mis niños, ya saben que las hojas de aplicación son las actividades que tienen que realizar en casa con apoyo de papito y mamita. Y quiero que se cuiden mucho en casita. Y de acaso Miss Cris le manda muchos abracitos virtuales y muchos cariños. Hasta luego, mis niños.